Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Selamat dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidir rasul wa ila hadrati muallif hadzal kitab As-Sayyid Muhammad bin Alwi al-Idrus ala Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Sa'id Hafid wa nakhusu khususan ila hadrati Abu Yahmad Sayyid Ahlan wa ila hinal kiram Gus Malik Salam Gus Muhibbir Ridha wa ila asatidinal kiram wa ila jami walidina wa muallimina masyayikhina wa dhawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah pengajian rutin Jumat pagi rahimakumullah. Pada kesempatan pagi hari ini tanggal 24 Desember 2021 Masehi, yang semestinya mengisi pengajian sesuai dengan urutan Gus Safa dengan kitab Al-Hikam, karena satu dan lain hal mau nyuwun lukir, nyuwun digentosi. Karena itu pagi hari ini kajian kita melanjutkan kajian saking kitabun niat, kitab yang membahas tentang niat-niat yang baik, niat dalam melakukan amaliyah-amaliyah ibadah, amaliyah taat sehari-hari semata-mata mengharap ridho saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Melanjutkan bahasan yang lalu, kita sampai pada bab niyatul kholwah lillah, niat kholwat, niat menyendiri, niat nyepi ya, lillahi, karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada bahasan yang lalu kita sampai pada niat yang keempat. Selanjutnya niat kholwat atau niat uzlah yang kelima, yaitu as-salamatu min suhbatil asyror wa mukhalatatil aradil, yang artinya diniati untuk menyelamatkan diri kita dari bergaul dengan orang-orang yang buruk perilakunya, dari orang-orang yang tidak baik kebiasaannya, dari bercampur dengan orang-orang yang hina di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau yang lalu nomor 1, 2 menyelamatkan diri dari akibat buruk lesan, akibat buruk melihat karena bergaul dengan orang lain, yang kelima niki lebih pokok atau lebih menyeluruh, niatnya menyelamatkan diri dari kekancan. Suhbah ini kan kekancan, ngancani tiang-tiang sing punya perilaku, punya kebiasaan, atau punya indikasi melakukan keburukan, maksiat, durhaka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena bagaimanapun pengaruh buruk itu lebih cepat daripada pengaruh baik ya. Disadari atau tidak, diakui atau tidak, pengaruh buruk itu lebih cepat daripada pengaruh baik. Nah, kalau kita memang belum mampu untuk membentengi diri kita dari perilaku buruk, mungkin kita sudah baik, tetapi kalau kemudian berkumpul dengan orang-orang yang ngapunten buruk dalam artian orang-orang yang durhaka, orang-orang yang gampang melakukan maksiat, nopo niku saking kelakuane, nopo niku saking ucapane ya, dikhawatirkan kita akan terpengaruh
kita yang sudah semangat ngelampaui ibadah, kita yang sudah merasa nikmat dalam beribadah, karena berkumpul dengan orang-orang seperti ini menyebabkan kita kendor lagi semangatnya. Karena itu ketika nanti kita melakukan uzlah atau kholwah, niki niatnya menyelamatkan diri dari kumpulan-kumpulan kados mekaten. Hal ini berhubungan erat dengan niat yang berikutnya, yang nomor 6 dalam kholwat, dalam uzlah itu. Yang nomor 6 kita niati at-tafarru lil ibadah wa dzikri wal azmi ala taqwa wal birri, yang artinya dalam uzlah kita fokuskan, kita niati fokus, kita niati bisa menghabiskan waktu uzlah kita lil ibadah, untuk menghambakan diri kita kepada Allah, wa dzikri, dan zikir dengan pengertian menyebut maupun mengingat Allah, wal azmi, dan menata niat, menata tekad, ala taqwa, dalam takwa, wal birri, dan kebaikan-kebaikan. Niat yang nomor 6 dari kholwat yaitu napa niku wau, menghabiskan waktu atau menfokuskan diri untuk ibadah, zikir, mantun niku azm, ya, azm itu tekad yang kuat, alat takwa, dalam melaksanakan perintah Allah sekaligus menjauhi larangan Allah, takwa, wal birri, dan kebaikan-kebaikan. Nah niki merupakan salah satu perilaku dari niat yang nomor 6 niki. Para ulama tasawuf memberitahukan kepada kita semuanya, mengajarkan kepada kita untuk melakukan kholwat atau menyendiri niku wau. Nah, karena ibadah yang dilakukan di depan orang lain, di hadapan makhluk lain, nopo ibadah, nopo zikir, dan lain-lain, niki khawatirnya ibadah kita tidak lillahi ta'ala. Karena kita ngaji tiyang sanes niku saged wonten riyae, wonten sum'ae, wonten sombonge, takabure. Keranten dilampahi ten ngajenge tiyang sanes. Bukan berarti kemudian kita harus ibadah dengan cara sendirian tok, mboten. Nggih. Ada ibadah-ibadah tertentu yang memang kita didorong atau disunahkan untuk melakukan secara berjamaah. Katakan seumpami sholat 5 waktu niki jamaah sing sae, sunahe ngoten. Wonten sing sifate wajib. Jamaah wajib. Kapan jamaah niku wajib? Salat Jumat nggih. Salat Jumat kan wajib jamaah. Mboten jamaah mboten sah salat Jumat. Wonten tiyang salat Jumat dhewean nggih mboten sah. Nggih. Atas dalam kondisi seperti itu kita mendahulukan atau memprioritaskan jamaah. Nggih. Tapi ada ibadah-ibadah tertentu yang hendaknya kita melakukan dengan cara sendiri atau sembunyi-sembunyi. Kalau contohnya sholat niku wau, seperti sholat-sholat yang tidak disunnahkan secara berjamaah, seperti sholat duha, sholat tahajud, sholat nopo pak, sholat witir niku disunahkan jamaah, tetapi nggih mboten nopo dilakukan secara sembunyi-sembunyi. Artinya sembunyi-sembunyi ini bisa tidak di masjid, ten daleme panjenengan piyambak niki juga bisa diartikan sembunyi. Sembunyi artinya sembunyi dari pandangan orang lain. Sunai ngoten sunai. Untuk salat sunah. Salat sunah sedaya mboten, tahiyatul masjid niku ten masjid. Atau mungkin salat rawatib, qobliyah ba'diyah, saya ini ten masjid. Tapi kalau yang selain itu, contohaken niku wau, salat tobat
atau mungkin sholat napa? Sholat duha, sholat tahajud. Niki saya ini ten daleme piyambak-piyambak kalau perlu cari tempat yang sekiranya tenang, mboten wonten tempat malih Gus teng griya, ten ruang tamu, nggih pun ten ruang tamu. Nggih dipejahi lampune seumpami nggih. Salat ten niku senden merem turu. Turu malih nggih. Niki ngaten niku. Terus ada beberapa amaliyah yang kita didorong untuk melakukan secara sirri, sembunyi-sembunyi. Ya. Contoh sholat niku. Atau mungkin ibadah-ibadah yang lain. Contoh, nih, walaupun ngapunten, niki tidak berhubungan dengan uzlahnya, tapi berhubungan dengan bahasan kita barusan. Contoh yang sirrinya. Sirri niku tidak diketahui orang lain, sembunyi-sembunyi. Yaitu sedekah seumpami. Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh, sedekatu sirri tudfi'u ghadabar rabbi. Sedekah yang diberikan secara sirri, sembunyi-sembunyi, itu bisa meredam. Tofaan itu mana aslinya coro lampu di pejah ini napa namanya? Di meredupkan, ya, meredupkan ghadabar rabbi, murkanya Allah Subhanahu wa taala. Salah satu upaya kita agar Allah tidak murka kepada kita adalah melakukan sedekah secara sembunyi-sembunyi. Sekali lagi niki kula contoh saking hubungan kata sirri ten salat niku mboten hubungan kali uzlah. Nggih. Lah ya napa sedekah tu sir sembunyi-sembunyi? Lek bahasane Kanjeng Nabi ten hadis lintu, sab'atun yudilluhumullahu yaumala dhilla illa dhilluh. Ada 7 golongan yang nanti akan mendapat naungan Allah di hari ketika tiada naungan selain naungane Gusti Allah, artosipun dinten kiamat. Salah satunya orang yang mau memberi, tangan kanan memberi, tangan kiri tidak tahu. Boten terus maringaken kali tangan kiwone dekne mburi katen boten. Nggih. Artinya tetangga kanan kirinya atau mungkin orang di sekitarnya boten semerap. Sekalipun mungkin nyun sewu dilakukan ketika kathah tiyang. Terus pundi? Seumpami kula badhe maringi sing celak. Mas atok sing celak. Kula mboten perlu terus dengan jarak sekian iki terus bengok-bengok. Nggih. Ngajengi tiyang kathah. Mas, lho Mas, tak kei Mas. Padahal cedek, saged lho Mas. Kilo gorengan Mas, duwe loro aku, stok eding. Saged. Memberikan dengan cara pelan, dengan saged. Tapi kula maringaken kali bengok. Nggih. Swara banter. Kersane tiyang sanes semerap. Oh, Gus Udin duwe gorengan loro sitoke dikekno. Nggih. Niki mboten sembunyi-sembunyi malian. Ya, apalagi zaman sakmangke, zaman tambah maju. Tapi sangat disayangkan perilaku semakin menurun, rendah. Nggih ya. Saniki kadang maringi sesuatu lek mboten difoto kok mboten afdol ngoten nah. Nggih. Maringi napa-napa lek gak difoto dhisik kaya gak afdol. Difoto, beri sumbangan napa difoto anuwe. Kadang griyane difoto, kadang tiange difoto. Saken, Pak. Nggih. Masa tiang-tiang ngoten kan nggih enggak ada izin. Nggih. Sampai diviralno sampai dianu saken. Nah, ini bertentangan dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah itu tadi. Kalau memang mau memberi, lakukan dengan cara sembunyi-sembunyi. Ya. Secara umum ngoten, secara umum. Nyun sewu. Ten Tarim mriko, ten Hadramut Tarim di tempat guru kita, di tempat pengarang kitab ini. Lahir sedo dimakamkan. Ya. Orang-orang yang sedekah niku sampai tiang sing disodakoi niku mboten krasa lek disodakoi. Ya napa niki? Saking nyimpeni napa? Oleh paring sedekah niku sampai orang yang diberi itu
merasa kalau dirinya tidak diberi. Luwih nemen malih niki. Contoh niki. Napa? Contoh seumpami Reza niki sadean. Saya selaku pembeli. Tapi gak Reza sik enom sik ngadeg. Seumpami ada orang jualan, tiangi sampun sepuh. Kan kita sering kadang-kadang di jalan niku kepanggih tiang sadean jajan, sadean napa? Mungkin napa kadang ngoten lari alit, lintang ten pundi kala wingi, kula lintang ngaos. Di ngaos wonten lari alit, nggene senes nggen rame, saaken kali napa? Wadah jajane niku di atos ngantuk wadah jajane di anu ngoten. Ngali ya Allah, wis sore kate magrib arek cilik tingali jajane sik akeh. Saaken. Nggih. Lah seumpama kita tahu harganya, temniku tertulis seumpami sadean apa nggih, jajan pinten, roti goreng pinten roti goreng. 1000 yo wonten tulisane 1000, mek 1000. Nggih. Kita tahu. Dan masih banyak. Orang yang mau beli pingin sedekah niki gayane terus moro-moro njujuk, "Mas, sampean dodol apa iku?" "Roti goreng, Pak." "Wis, aku mau muter ndek kono-kono pingin golek roti goreng gak nemu." Wah, alhamdulillah ketemu ndek sampean. "Wis, ojo akeh ngomongi, ojo dinyang, wis 1000 seumpami. Tak tuku 2000, ono piro iku?" Wonten kantun kali doso, tak tuku kabeh wis. Dibayar 40.000, mestinya 20.000, dibayar 40.000. Wah, aku golek muter-muter nang ndi gak nemu-nemu ndek kene. Wis tak siapno iki. Per bijine 2000. Wis cepetan sampean bungkus. Mantun dibungkus ndang ale. Nggih. Ndang ale. Sambil ya Allah, kula semerap Gusti, lek niku regane 1000. Nggih. Sing 1000 niki urusan kula kali jenengan Gusti. Niku cara sedekahe tiyang sing tumbas. Akhire sing ngedoli nggih ngoten. Tak dol 1000 kok di kena 2000, murung-murung kek dhuwit 2000-an Mas. Aki Mas cepetan sampean bungkus kabeh iku. Dibungkus nang diparengkan sing niki ndang ngale, sing sadean nggih ndang ngale. Bengkok wonge balik marang, "Lho, Mas dadakno 1000-an." Kersane mboten kepikiran. Dados gak krasa lek dipateni lebih niku mboten krasa. Nggih ndak harus 2 kali lipat, nggih ndak harus. Cuma moro-moro ngoten niku modele sing tumbas ngoten. Atau ketika kita dalam posisi yang jualan, kita jualan dengan sadean sekul, sadean apa. Terus wonten tiyang ketinggal mungkin saking pakaiane, mungkin saking gayane, tiyangipun sepuh seumpami moro-moro tumbas sadean sekul. Biasanya mungkin nasi campur sedoso seumpami. Tumbas sekul. Mantun niku ningali gayane ngoten nyun sewu. Lek tiyang tarim mriku kadang, "Bu, badhe mados napa?" "Tumbas sekul." "Ngen kula niki warunge warung nggone wong sing get-get. Sampean koyo ngono kate tuku ndek nggonku." Atau mungkin dengan bahasa lain, kan sanggup pak kinten-kinten tumbas sekul teng nggen kula niki. Pinten sih? Seumpami regane 10.000. Lho, nggen kula niki sekul sak bungkus 5.000. Didukno. Karena tahu dari model sing tumbas kon kali ngetokno dhuwit 2000-an wis wecek ngoten niku nggih. Atau kayaknya kita tidak menyebutkan harga, terus tumbas sekul tasik ngedalaken arto pinten niku. Arto nyen pinten? Nggih. Kula wonten namung 50.000 niki. Lho. 2000-an kok. Ngene, pundi artone? Tetep diterima. Nggih. Karena bukan terus langsung maringaken kan koyok-koyok maringi tanpa menerima uang. Artone kula namung gak dapat 4.000. Mboten niki sekule 2000-an. Pundi 2000 pundi. Dibungkusaken. Padahal asline sekule 10.000 asline. Pun ngan beto pun. Akhirnya sing tumbas ndang ngale pisan. Cekne koyo engko moro-moro diuber. Lho,
kurang 6.000. Sane mboten ngoten. Nggih. Damel njaga sedekah sir niku wau. Nggih. Oh, kula wau dalu kula sampaikan wau dalu wonten ada warga sini tahlilan 100 hari nggih, almarhumah sinten Waji Bulip Ibu Aja Olifah ngene. Diaturi kenging mau itu nggih kula sampaikan dalam bahasa ketika ada orang meninggal kan kita disuruh untuk menceritakan kebaikan orang yang sudah meninggal. Salah satunya saya ingat betul almarhumah niki lek sedekah modele ngoten niku wau sirri. Nggih. Kula kadang-kadang mantun ngaos saking pundi terus singen pas juga kula jaler tasik seneng-senenge bal. Benten pundi ketinggal bal, Buya beli bola sing ditumbas bola plastik sampai kuwata teng griya. Lintang bulip lho ana bal digantung, mampir bulip tumbas bal bulip. Kula mboten semerap regine. Mboten semerap menawi yuga kula sampun ditumbasaken bal injinge seumami kali rakyat. Nggih wonten tumbas. Jadi harganya diturunkan sama bulip. Kula mboten semerap. Nggih. Begitu sampai griya lho dengan napa wangsul ngaos kok beto bal ya eling anak tak tekono bal niki wae nembe medal tumbas bal malih. Pinten Mas? Sakmene regane lho mboten sak monten regine niku. Regane dhuwure iku. Lho mbul ajare bulip sakmene regane. Aku gak ero regane bal. Ngoten niku modele moro-moro menurunkan ngoten. Nggih, sedekah sir. Ya, kalau masalah sedekah yang sirri itu disebutkan niku wau bisa meredam ya. Tapi apakah semuanya sedekah niku kudu sir? Mboten. Nggih. Secara umum kalau ibadah sunnah itu hendaknya dilakukan secara sembunyi, kalau ibadah wajib itu dilakukan secara terang-terangan. Secara umum untuk masalah sedekah umumnya sirri kecuali kalau kita ini tokoh masyarakat, nopo ulama, nopo jenengan niki katakan tiang sing nopo bisa diikuti apapun yang jenengan lakukan tiang sanes terus saged niru niki mboten nopo ketika sedekah dilakukan secara terang-terangan tujuannya agar orang lain meniru. Nggih, bab niku mawon. Sampun kembali ten niat khalwah niku wau yang nomor 6 kita fokuskan, kita habiskan waktu kita untuk ibadah, untuk zikir, dawal azm. Azm niku nggadahi tekad. Terus katakan seumpami nggih diterangaken ten kitab Sayyidul Khotir ya. Ada kitab judulnya Sayyidul Khotir, karangannya Ibnul Jauzi. Seorang ulama besar yang punya karangan banyak berhubungan dengan masalah hati. Kitab yang paling terkenal dari beliau sudah diterjemahkan ke berbagai bahasa, namanya Sayyidul Khotir. Temriku wonten bahasan masalah uzlah, masalah kholwah niki wabil khusus bagi orang-orang yang ngaji, bagi orang-orang yang telah diberi taufik hidayah Gusti Allah purun ngaji, termasuk bagi orang-orang yang berusaha menjadi orang yang zuhud, maka uzlah atau kholwah itu lebih ditekankan. Nggih. Dipurun ngaji sinten nggih kula panjenengan sedaya. Bahasane tiyang sing ngaos, mungkin sing ada kitab dengan uzlahnya dia gunakan untuk ibadah, untuk dzikir, termasuk bentuk dzikir dengan murojaah. Nggih. Jenengan meneng-meneng terus wis tak dhewean tak persepi di omah. Bu, aku gak eno wedang, ojo dijak omong, ojo diganggu. Dilut ae setengah jam ae. Nyepi, nopo teng kamar, nopo teng ruang tamu, nopo enggak ada tempat khusus panjenengan. Terus sing saking ngaose niku wau ngan ngaos ten pundi-pundi nyatet dipendet disinaoni malih. Wis mantun niku kali diangen-angen, difahami. Mantun niku enggak ada azam. Azam niku tekad. Lek ngono mari ngene aku kate ngene. Mari ngene aku kate ngamalno iki, mari ngono. Niku maksudnya ngoten. Tujuane napa? Dengan kholwat uzlah seperti itu tadi.
Atau bagi orang-orang yang zuhud nggih, damel wiritan napa niku wau kesane enggak ada azam, punya tekad yang kuat untuk takwa dan bir niku wau. Yang dari situ maka akan berlanjut kepada niat yang nomor 7 dari khulwah, yaitu wujdani halawat ta'ah, bisa menemukan halawati ta'ah. Niat uzlah, niat khulwah yang nomor 7 tujuannya untuk menemukan nikmat atau manisnya taat kepada Allah, nikmatnya berduaan dengan Allah. Monggo kita sami-sami angen-angen, pernahkah kita berduaan dengan Allah, betul-betul berduaan, pacaran kali Gusti Allah. Lu saestu pacaran iki nggih. Nate kula Gus, kapan terakhir? Hai pertanyaan ini ngoten. Lek wonten jamaah jawab, nate kula Gus sering. Kapan terakhir? Ya. Bu pun dangu lah niki mulai. Hendaknya kita ya cari waktu lah, cari waktu. Nyun sewu, bahasan khulwah, bahasan uzlah niki mboten kudu dinowan ngoten mboten. Nggih. Ndak harus harian, ndak harus bulanan, mboten. Mboten. Nggih. Kalau memang kita bisa menghabiskan waktu banyak untuk berduaan dengan Allah, khulwah uzlah, monggo. Lek bahasan kitab Bidayatul Hidayah Imam Ghazali nggih, oleh keterangan lebih luas masalah uzlah ten kitab Ihya. Cuma katakan ten kitab Bidayatul Hidayah ten bab terakhir insyaallah. Adabus suhbah. Bahasane kita diaturi kalian Imam Ghazali diajari untuk bergaul dengan kawan yang tidak akan pernah meninggalkan kita, yang tidak akan berpisah dari kita, yaitu bergaul jagongan kalian Gusti Allah. Loh, kok enak men Gusudin kayak arti jagongan. Loh pancen hadisnya munine jagongan kok. Kalau kan namung nyampe akan hadis. Kata Allah dalam hadis qudsi, Allah berfirman, ana jalisu man zakaroni, aku iki jalis. Wong salah wangsul kita sampai akan masalah perbedaan makna bahasa Arab. Lek ko ada kof ain dal niku lebih cenderung ke sendiri, duduk sendiri. Tapi kalau jalasa pakai bahasa Arab, jalasa jim lam sim, majelis, majlas itu maknanya duduk dengan yang lain. Duduk yang lain kan berarti jagongan, ya. Nah, niki Gusti Allah ten bahasa hadis niku ana jalisu, aku kanca lungguhe man wong zakaroni sing eling nang aku, sing nyebut jenengku. Ya, bahasane jalis. Lah kita latihan ketika dengan uzlah itu tadi, apa yang sekiranya bisa kita dapatkan. Napa niku bahasane sing nginggil damel ibadah, damel zikir, damel murojaah untuk membuat tekad dalam hati kita, merasakan kita bersama Gusti Allah. Termasuk bahasan zikir, selain zikir-zikir yang umum, selain zikir-zikir yang umum, para ulama kita mengajari wonten namine zikir ma'iyah, Pak. Zikir ma'iyah. Nggih. Wonten lek mboten salah niki ingkang anu Imam Sirri As-Saqati. Menawi mboten salah nggih. Nipun sinten mawon niku ten tasawuf ya. Ada namanya zikir ma'iyah. Jadi ada seorang murid oleh gurunya ketika melihat bagaimana kesungguhan anak ini untuk beribadah, untuk mendekatkan diri kepada Allah, terus dituntun kali guru nih, yang notabene gurunya itu pamannya sendiri waktu niku, diparingi wiritan, "Leh, iki wocon ping 3. Kati turu wocon, rasakno, wocon dan rasakan." Zikir ma'iyah. Antara lain redaksinya ada yang niki kalau kumpulaken dari berbagai riwayat ya. Allahu ma'i
Allahu syahidi, Allahu hadiri, Allahu nadirun ilayya, Allahu qaribun minni. Kula wangsuli redaksi dari berbagai riwayat, dari berbagai sumber. Nggih, wonten sing nyebut 3 wonten iki pun kula kelompakaken sedaya. Zikir ma'iyah bunyinya Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu hadiri, Allahu nadirun ilayya, Allahu qaribun minni. Sampun apa lah Pak? Oh dereng. Nggih. Nggih. Monggo sareng-sareng diwaos kalem-kalem. Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu hadiri, Allahu nadirun ilayya, Allahu qaribun minni. Gini ku dzikir ma'iyah. Dados diutus santrine niku iki wacan ping 3. Lek ten kitab diceritakan kate turu wacan. Lek panjenengan sak kersa nggih waktune uzlah niku wau seumpami. Yang artinya Allahu ma'i, Allah ma'i bersamaku. Allahu syahidi, Allah menyaksikanku. Allahu hadiri, Allah hadir bersamaku. Ada bersamaku, hadir. Hadir kan kebalikan dari ghaib. Allahu nadirun ilayya, Allah memperhatikanku. Nadir, nadoro, lek saking bahasa secara umum nanti kita bahas singen. Kalau hanya sekedar melihat, saya melihat kitab. Nggih, kula tangketen Reza, pengen delok kitabku namung sekedar ningali. Niku bahasa Arab biasanya pakai syafa yashufu. Syafa yashufu. Niki bahasa lesan, nggih. Jarang kita mengucapkan hal nadorta kitabi, apakah engkau melihat? Bahasa Arab melihat niku kathah Pak. Nadoro melihat, syahida melihat, basoro melihat, ro'a melihat, syafa melihat. Kuatah, cuma wonten perbedaan. Nggih. Kalau hanya sekedar ningali ngoten tok. Niki sumai ketelesut napa temu di ro kitabku pengen delok kitabku mau. Nggih, terus lho wau tengah pas ngaos dengan salap ten nginggile meja, sekedar melihat. Pakai syafa. Hal syufta kitabi. Apakah engkau melihat kitabku? Syafa yashufu, sekedar melihat. Tapi kalau ro'a yaro niku maknane melihat kali angen-angen. Ningali sambil angen-angen. Makane nopo ketika bulan Ramadan niku wonten bahasan ru'yah, nggih. Ru'yatul hilal. Melihat bulan, melihat hilal. Mboten namung sekedar melihat tapi dangenan iku temenan bulan. Oh wis kate mlebu Ramadan iki. Ru'yah. Pakai istilah ru'yah, melihat sambil angen-angen. Kalau nadoro itu maknanya melihat angen-angen dan menyimpulkan dalam diri. Niku nadoro. Lebih jauh lagi, ningali, diangen-angen, dipikir, terus disimpulno. Oh, berarti ningali nopo seumpami ningali lampu semurup iku. Oh, berarti ono listrike iku. Berarti diangen-angen. Niku pakai nadoro. Kalau syahida niku ningali, angen-angen, menyimpulkan dan mengikrarkan. Lebih jauh lagi, ningali, angen-angen, menyimpulkan sekaligus mengikrarkan. Mengikrarkan niku napa namine? Nggih, ikrar niku napa bahasa lainnya ikrar?
menyatakan, nggih. Setelah disimpulkan terus disampaikan. Ini bahasane rukun Islam sing pertama niku syahadat. Lho ini kan mboten ditingali, mboten iki cuma diangen-angen. Diangen-angen mantun niku syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah. Saya bersaksi, ikrar maksudnya. Lah kalau basoro ya mbok suruh niku melihat dengan mata batin. Bukan dengan mata kepala tapi dengan mata batin. Ya, dengan mata hati. Lah niki Allahu nadhirun ilayya. Allah memperhatikanku. Lalu yang kelima, Allahu qaribun. Gusti Allah qaribun, maha dekat. Allah sangat dekat. Minni saking kula. Ini disebut dengan dzikir ma'iyah. Dengan kerso nggih didamel ketika wonten kesempatan kholwah atau uzlah. Katakan sehari ini kunjungan pendet 10 menit, seperempat jam, napa? Setengah jam. Waktu khusus, pokok aku jam ini bendino jam sakmene sampai jam sakmene tak gawe uzlah mbek aku. Damel kholwah. Mboten kudu ten guwa napa kados Ashabul Kahfi ngoten mboten nggih sak teng griya saged nggih. Masya pun siap napa? Gini ku wau sanjang ten rayate Bu gaekno kopi, gorengno gedang goreng, gorengno weci anu aja lali sambel petise nyepak kabeh wis tak uzlah aku. Mbek mangan ngono. Mangane tok setengah jam. Kasih tok uzlah niki akhir ngentekno jajan niku wae akhir nggih. Kali angen-angen ngoten Allahumai. Allah selalu menyertaiku. Ketika kita sumpek diraosaken Allahumai. Gusti Allah selalu bersamaku. Bahasa Al-Qur'an ketika Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq matur teng Kanjeng Nabi, susah kula Kanjeng Nabi. Terus pun dijawabane Kanjeng Nabi. La tahzan innallaha ma'ana. Mboten usah susah. Gusti Allah selalu bersama kita. Nggih. Wis kadung dibarengi kali Gusti Allah, napa sing disusahno? Wong sing paring napa-napa sing nentokaken niku Gusti Allah. Allahumai, Allahu syahidi, nyeksekaken kita. Allahu hadiri. Nggih. Niki latihan kita. Lah niki murid niku wau manten paring niku. Diraosaken ditangleti kali gurune, ya boleh wis dilakoni, sampun Yai. Ya apa sing kon rasakno? Alhamdulillah ada perbedaan dalam kehidupan saya. Tambah ono ping 5. Nggih. Asale ping 3, ping 5. Ditingali wonten perubahan. Niki lek cara ten ilmu torekoh ngoten guru mursyid. Nggih. Guru mursyid niku semerap. Setiap diri kita ini punya wadah. Sehingga nanti kita bahas setiap diri kita ini punya wadah yang berbeda-beda. Wadah napa? Niki lho manah niki lho Pak. Manah niki beda. Nggih. Sering kita niki sowan ten kiai sinten, ten Habib sinten, nyuwun wiritan. Berangkatnya sareng, tapi wiritane benten karena wadahnya berbeda. Nggih. Singen wonten tiyang sowan ten Romo Yai Hamid, kembar. Anak kembar. Pendamelane sami, griyane sami sak omah, senengane hobine sami. Pingin ketenangan hati, pingin tambah cedhek kali Gusti Allah. Yai nyuwun wiritan Yai, sing setunggal diparingi ya Hanan, setunggalnya diparingi ya Manan. Lho kok siji? Soalnya wadahnya berbeda. Ya, ini kalau bahasa tasawuf disebut dengan zikir khofi. Zikir khofi, zikir niku nggih, zikir eling nyebut asmane Allah, khofi yang samar. Bahasa istilah tasawuf ngoten. Lalu ulama-ulama singen paham. Gampang ningali wadah ketika sowan niku paham. Napa sih wadah niku nggih gampangane ngeten pun kita memahami wadah manah kita niki lho. Ten griyane jenengan ten dapur ibu-ibu nggih wonten mangkok, wonten gelas, wonten cangkir, wonten nggih wadah-wadah niki lho. Nggih. Setiap wadah itu penggunaannya berbeda-beda. Nyun sewu, mantun niki jenengan wangsul. Bu, gaekno kopi, terus diwadahi mangkok ngoten kinten-kinten jenengan ya napa? Seumpami lho nggih. Terus lho, ya apa sih? Sangkno rawon niki mau ngono. Kok dikeki mangkok. Kopi lek gandek cengkir paling gak ya gelas ta apa. Nggih. Karena nggih kaya nggih pun nggene umume ngoten nggih.
Napa terus nyuwun anu jogokno dengan dahar, jogokno kobokan aku disalapten panci wageng ngoten lho ya gawe apa gawe rahup ta iki gawe kobokan salapten mangkok. Niki lho maksudnya wadah niku ngoten. Lah setiap dari kita wadahnya berbeda, Pak. Ngoten nggih. Lah zikir niku wau isine. Kadang wonten tiyang duwe zikir sembarang. Tapi sing cocok setunggal niku yang disebut dengan zikir khafi. Kalau dalam bahasa ilmu tasawuf, bahasa ilmu torekoh, kalau kita sudah menemukan zikir khafi kita, ya sudah jadikan itu sebagai zikir pamungkas kita. Bahasane ngoten. Nek zaman singen sekeco. Nggih. Karena masih banyak para ulama yang ngerti dengan wadah niki wau. Nggih. Nek zaman sakniki yo napa Gus? Nggih sakniki pun dijajal sedaya mboten napa. Dengan jajal sedaya istighfar, napa tahlil, napa sholawat, napa zikir-zikir, napa Asmaul Husna, mangke krasa sing enak ndek ati sing pundi kinten-kinten niku zikir khafi jenengan. Masih bahasa kira-kira. Nih, bahasa kira-kira. Soalnya kula nggih mboten semerap wadahe panjenengan napa. Nggih. Lah sing sepingin sekeco langsung pados semerap wadahe nggih madosi tiang-tiang sing kados ngoten niku. Orang-orang yang mungkin dekat dengan Allah, nggih. Dengan sawanten sinten sing sepuh-sepuh yang memang nggih taat ibadahe mantun niku nggih tiange zuhud dan lain-lain nggih menunjukkan bagaimana hubungannya dengan Allah yang baik. Nyuwun kula nyuwun wiritan napa nyuwun amalan dan tiang nyuwun amalan tapi mboten usah tanglet fadilah. Kadang-kadang tiang nyuwun amalan niku tanglet fadilah saya nggih niki napa fadilahe gara sugih napa mboten mboten usah nyuwun diparingi mantun selesai pun nggih. Niku nggih mboten kadang-kadang kita niki nyuwun amalan, nyuwun fadilah, napa? Nyuwun amalan zikir tapi sik tanglet fadilah. Lek fadilahe cocok dilakoni, lek mboten cocok kadang-kadang ngoten. Niki kan diparingi dilampahi mawon, nggih. Karena nyun sewu. Selain bahasan wadah zikir khafi dengan hati, terkadang ngoten niku berhubungan dengan nama, Pak. Nggih. Zikir-zikir tertentu itu terkadang berhubungan dengan nama. Nyun sewu nggih. Ngan nate ten kitab apa sing ana abajadun hawazun niki kitab apa? Aqidatul Awam nek buri ya. Wonten ten bahasa Arab ten ilmu wonten hitungan abajadun hawazun. Nggih, ten kitab napa, Pak? Aqidatul Awam napa? Ten wingking insyaallah. Abajadun hawazun. A niku setunggal, bak niku kali, ja niku kula enggak ada daftare kula. Nggih. Tapi kan boten saya tanglet terus nami kula ngeten Gus Uritan kula napa nggih. Kula lek ilmu gathuk-gathuk saged. Lek wadahe mboten semerap kula. Nggih. Wonten hitungane ngoten. Hatus umpami kula nami kula seumpami Ahmad Saifuddin. A niku setunggal, hak niku pinten, mim niku pinten, dal niku pinten terus dihitung. Dihitung kepanggih pinten mantun niku dipadosi ten Asmaul Husna. Iki sing mendekati jumlah angka ini berapa? Nama yang mana? Oh, seumpami Asobur seumpami. Oh ya siki wis. Terus kita ngecek ten kitab. Salah satunya ten kitabnya napa? Oh, mboten sampun mujarobat. Sampun mujarobat. Sampun mujarobat. Mboten. Nggih lek njenengan kepanggih niku kula saranaken sampun ningali mujarobat. Mujarobat mboten jelas sing nulis sinten mboten jelas. Nggih. Kula paringi ulama sing jelas mawon. Ingkang ngarang salah satunya nggih, ingkang ngarang Syarah Hikam. Ngan ngaos Gus Hafal Syarah Hikam, nggih. Damel kitab napa? Iqadul Himam. Iqadul Himam Syarah Hikam, ya. Kitab hikamnya kan Ibnu Athaillah As-Sakandari. Kalau Iqadul Himamnya yang ngarang Syekh Ahmad Ibnu Ajibah Al-Hasani. Syekh Ahmad Ibnu Ajibah Al-Hasani. Beliau punya karangan banyak. Selain Iqadul Himam, beliau punya karangan Tafsir Al-Fatihah Al-Kabir, Tafsirul Fatihah Al-Kabir. Selain punya tafsir 30 juz Al-Bahrul Madid, beliau juga mengarang tafsir Fatihah. Fatihah sekedhik Gus, mek 7 ayat. Masuk 7 ayat, sak meten lho kita pilih nyar pengin semerap. Teng griya kula wonten tafsir Fatihah tapi tebele sak menten. Niku ya napa tafsir Fatihah tok sak surat tok 7 ayat niku. Nggih.
Temriku diterangkan Pak, masalah Asmaul Husna ketika membahas nopo ayat Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim. Matun bahas Ar-Rahmanir Rahim, Imam Ibnu Ajiban iki bahas sedaya. Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, sampai 99. Yang masing-masing dari nama itu ada istilahnya ta'alluq, takhalluq, tahakkuk. Nopo niku? Gampangane ngeten. Ta'alluq bagaimana kita berhubungan dengan nama Allah yang tersebut. Sumane Ar-Rahman, ya apa carane aku berhubungan dengan nama Ar-Rahmannya Allah. Bagaimana saya bisa menyatakan dalam kehidupan sehari-hari tahakkuk dengan nama ini. Lalu bagaimana saya bisa berakhlak menggunakan nama ini, takhalluq. Setiap nama wonten. Saya mantun hitungan ini seumpami kita kepanggih, oh jenengku iki ketemune As-Sabur. Ya apa caranya aku berhubungan ambek lafat as-sobur, nama as-sobur, bagaimana saya bisa menyatakan dalam kehidupan saya, bagaimana saya bisa berakhlak. Niku nggih sami hubungannya kali dzikir hobi. Saking nami lah niku. Nggih, saking nami. Nggih. Mangke yo napa nggih njenengan waos mriku kan butuh kula nyambut kitabe Gus, monggo ten griya sampun dibeto wangsul ngoten mawon. Nggih, soalé ngapunten. Kitab niki terus mboten balik ngoten ngelu kula biasane nggih. Ini biasane Buya singen kula lek nyambut kitab ten Buya. Buya nyambut kitab waca ndek kene aja digawa. Aja digawa le. Buya lek pas butuh bingung golekno, kadang eling, oh ndek kitab iki gak ono. Wah iki repot le. Ya. Pun ngen ngersakaken monggo ten griya wonten kitab. Niku wau berusaha untuk niat untuk napa niku wau menemukan halawatut ta'ah. Menawi mboten saged dzikir ma'iyah niku lek kita tumut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi nate dawuh dzaqata mal imani man radhiyallahu robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyan wa rasula. Gini iku dengan damel dzikir meneng-meneng khalwah kali dirasakno Allahu Rabbi Islamu dini atau raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyan wa rasula. Mboten namung sekedar diucapaken tapi dirasakan, diangen-angen. Ya bahasan-bahasan kita di pengajian yang lalu. Raditu kula ridho, saya rela billahi terhadap Allah robban sebagai Tuhan. Kita ingin nanti bahas ten hadis niki disebutkan Rabbun, bukan sekedar ilahun. Nopo Gus bedane? Ilah niku pangeran sing disembah. Lek Rabbun niku maknane pangeran yang menciptakan, pangeran yang memelihara, pangeran yang mengawasi, pangeran yang mengatur hidup. Lafaz Rabbun lebih luas. Nih. Dan itu nanti yang akan ditanyakan ten alam kubur, nggih ya. Man robbuka. Pertanyaan ini man robbuka, Pak. Bukan man ilahuka. Lek kula mboten saged bahasa Arab, ya napa saged njape takon kubur, saged. Nggih. Saged mboten niku bukan masalah bahasanya, tapi masalah gini ku apakah betul-betul kita selama hidup menjadikan Allah ridho kalau Allah itu sebagai Rob kita, pencipta, pemelihara, pemilik, pengatur hidup, yang memberikan rezeki. Gini kok niku lek dengan pingin menggabungkan keterangan hadis raditu billahi robba kalian zikir ma'iyah niku sing awal Allahu ma'i. Sami Pak, maknane sami. Diraosaken aku wae Gusti Allah. Aku wae Gusti Allah ciptakno kaya ngene iki mau. Ya. Tidak berani merubah ciptaannya Allah. Ciptaannya Allah. Aku irungku digawe model ngene ya wis ngene ae. Mboten usah terus operasi plastik di dawakno napa di model yo napa wis ngene. Dalam bahasan fikih haram merubah ciptaannya Allah. Ciptaan Allah. Ciptaan sing mboten saged tumbuh lek rambut mboten masalah. Ngapunten, gampang ngapunten. Mboten masalah niki sampun terus di mboten mau berarti rambut kula putih, kula semir mboten apa mboten pareng lek sing niku. Diketok maksud kula sing mboten masalah niku. Nggih. Diketok, soalnya tumbuh terus. Ngoten nggih.
Suatu merubah ciptaan artinya ngetok mboten masalah. Tapi lek sing niki kudu hati-hati Pak. Ngomong masalah hukum niki kita harus hati-hati. Wonten kitab judulnya Adabul Mufti wal Mustafti. Adab orang yang memberi fatwa dan orang yang meminta fatwa. Adab orang yang memberi jawaban dan orang yang mencari jawaban. Salah satunya ten kitab niku diterangkan lek sampean ngekei jawaban, memberi fatwa, menjelaskan masalah hukum, dan kalau hukum itu masih ada perbedaan pendapat, maka ambil yang tidak boleh dulu. Jawaban pertama, damel tiyang umum. Nggih. Contoh nopo Pak? Sing celak-celak niki nopo? Oh sakniki dinten niki. Tanggal 24 nggih, Natalan. Wonten jamaah tanglet, Gus yo napa hukume mengucapkan selamat Natal? Iki kalau jawab mboten pareng. Mboten usah melok-melok jenengan. Nggih. Lho tapi sanjange Ustaz wah iki sing takok gak beradab iki. Ketara gak ngaji Bidayatul Hidayah. Nggih. Tiyang lek nate ngaji Bidayatul Hidayah termasuk adab muta'allim, adab santri, adab pelajar dan kitab Bidayatul Hidayah. Kalau bertanya kepada seseorang, bertanya kepada guru, ustadz, niku mboten pareng terus. Loh, tapi sanjange ustadz ngeten, nah niku mboten pareng. Ketara lek gak beradab arek. Kalau mau bandingkan nanti setelah pulang, oh jarine ustadz A ngene, lek jarine ustadz B ngene. Ditimbang terus ditanglaten atine, aku melok sing endi ya? Oh, melok sing B aku, monggo. Dia sudah punya pilihan. Tapi mboten ten ngarepe ustadz. Ngantang leten Yai Marzuki, Yai yo napa hukume ngene le. Lho, tapi sanjange Yai ngeten ya. Lho niku ngedu Yai jenenge. Ngedu Yai mboten pareng niki. Asane ngoten. Lah kita menyampaikan, kula tangleti kalau ngoten jamaah Gus yo napa Gus? WA. Bagaimana hukum mengucapkan selamat Natal? Mboten pareng, mboten usah melok-melok jenengan. Nggih. Nek kula ngoten. Ningali siapa yang bertanya, ningali. Jadi ngapunten bahasan sing ten kitab Adabul Mufti tadi, kita kalau menjawab ke masyarakat awam, masyarakat umum niku lek wonten khilaf perbedaan pendapat sing dijawab mboten pareng iriin. Mboten pareng kecuali napa ngoten. Jangan dijawab gak popo dengan syarat. Ngan semra bedane jawaban niki. Nggih, kan sama-sama wonten penjelasan nih. Cuma orang awam niku sing dicekeli sing ngajeng, Pak. Kata pertama niku. Tidak boleh kecuali gini. Berarti kan bisa boleh kalau pengecualian niki ada kan ngoten nah. Tapi yang dipahami pertama, gak oleh niku. Jangan kemudian memberi gampang, oh gak popo dengan syarat. Sing dilingi gak popo itu dengan syaratnya supe pun tiang awam. Ngoten nggih. Nek ngantang ten kula nggih kula jawab mboten pareng. Napa dasare Gus? Nggih lakum dinukum waliyadin. Lek ayat Qur'ane. Kali kalau ngi jamaah tangon itu sambil menunjukkan berita. Niki Gus wonten berita Gus ditantang kita. Yang Islam ditantang. Tunjukkan kepada saya satu dalil Quran atau hadis saja. Ya, yang bisa jawab saya kasih uang 50 juta. Saya tunggu sehari. Ya napa Gus? Mboten usah ditangkepi. Kalau saya mboten saya tanggepi, sinten sing nantang nih. Hari niki Gus, mboten saya ditanggepi. Lek hukumnya ya napa Gus? Mboten pareng. Baru kalau dia bertanya lagi, nggih kalau jawab terusane ya napa alasane. Tanglet dalile napa? Lakum dinukum waliyadin. Lah kalau dalil hadis, nggih antara lain hadis riwayat Imam Muslim. Hadis nomor 2167. Lho kena kan? Yang kantun madosi. Enak pun mboten usah buka golek setunggal-setunggal. Hadis riwayat Imam Muslim, hadis nomor 2167. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, la tabdaul yahuda wan nasara bis salam. La tabdaul yahuda wan nasara bis salam. Bunyi redaksi hadisnya ngoten. La tabda'u ojo memulai al yahuda ing wong Yahudi wan nasoro lan wong Nasrani bisalami dengan ucapan
salam. Lu ucapane selamat, lho selamat kan saking kata salam, jangan kok ya apa sih? Lek terus, lu kan ndak ada kata-kata hadisnya mboten muni selamat Natal. Nggih, Natal napa bahasa Arabe Natal nggih mesti ae. Nyun sewu sing tantangan kalau wingi setiap tiang sing jawab nggih ngoten dijawab. Lakum dinukum waliatin lho ndi kan kata-katae. La tabda'ul yahud wan nasara bisalam. Iki salam, bahasan salam duduk bahasan ucapan selamat. Makanya kalau jawab ten jamaah mboten usah ditanggepi tiang niki. Napa Gus? Sawaun alaihim a'andartahum am lam tundirhum layuk minun kan napa yang jawab mboten yang jawab layuk minun niki ajine golek-golek tiang niki nggih mboten niat mencari kebenaran mboten niat ngaji ya niat ngono niate ngrusak warit yang wong Islam gegeran gara-gara kan mboten usah ditanggepi kan dongaaken nang sol hidayah ngoten tapi mboten usah ditanggepi tapi mboten pareng dilokno nggih muga-muga entuk hidayah ngoten mawon selesai pun nggih atus kita kedah atos-atos Pak. Iku lek sing jawaban menawi panjenengan wonten yo nopo. Toh mereka tidak meminta kepada kita. Ya, bahasane Kanjeng Nabi la tabda'u. Ojo mulai dhisik. Enggak njaluk moro-moro meneng-meneng selamat. Lah apa kan sing njaluk kok. Malah tiyang sing Islame piyambak sing ngotot. Ya apa kita toleransian. Toleransi. Tapi bukan berarti dengan mencampur adukkan agama. Nyun sewu. Zamane Kanjeng Nabi pun wonten, Pak. Kanjeng Nabi tawari, ya napa Kanjeng Nabi damai ya kula kali jenengan. Kali tiyang kafir Mekah nih lho. Wayahe salat kula tumut, tapi wayahe nyembah Lata Uzza jenengan ten mriki. Antus niku wau ayat Al-Kafirun tadi turun. Nggih. Atau dalam bahasa lain nyun sewu, jenengan sing sepuh-sepuh mesti emut, jenengan almarhum Buya. Buya jenengan iki paling keras, paling tegas lek wonten acara doa bersama. Nggih, nemen Buya. Ngan pados rekamane sing ten jamek ten pundi. Apakah doa Buya napa? Buya mboten setuju kali doa bersama. Setuju, cuma carane. Jenengan nate kan doa bersama ten stadion. Ten pundi niku ten Malang. Nggih. Buya kate doa bersama, bukan kita terus melanggar aturan pemerintah presiden waktu niku Pak Harto semua. Kita adakan doa bersama. Monggo tentukan harinya, tentukan waktunya, tentukan jadwalnya ya nopo. Tapi dewe-dewe. Tiang Islam ten masjid, tiang Kristen ten gereja, tiang Buddha kita ngene ibadah dewe-dewe. Sesuai dengan keyakinan masing-masing dilindungi sama undang-undang. Mboten sak enggen terus stadion, hari dungane gantian. Buya sing gak gelem aku carane gak gelem teko diundang emoh aku. Ini bertentangan dengan akidah. Lek pas sing Islam donga kita saged amin ya Allah istajib lana. Lek terus non muslim sing donga ya napa jenengan? Sementara dikengken melok ngangkat tangan, ya napa jenengan? Napa mek ngangkat tangan tok meneng napa? Ya napa? Nggih. Niki mboten karu-karuan Pak fitnah. Buya sing nyuntuhaken saiki contone ngene. Orang-orang di luar Islam tahu kalau orang Islam itu menyembah Tuhan yang satu. La ilaha illallah, hanya Allah. Allahu ahad tunggal. Tapi pas donga ya napa? Seumpami selanjutnya kiai ya menyampaikan doanya. Ya Allah, ya Rabbana, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus. Yang non muslim mboten semerap. Lho, jarine nyembah siji, cek akeh sing disebutno iku mau. Fitnah Pak. Makanya monggo doa bersama, tapi tempatnya sendiri. Mau ibadah niki badhe Natalan, monggo dewe-dewe. Kita tidak ikut campur, ngoten tok. Nggih. Bahasane ngene iku lakum dinukum waliatin. Bahkan kalau lebih lanjut nyun sewu. Lho gak ono dalile ngene. Nggih mesti mawon. Ten Quran, ten hadis dalilnya itu global. Global niku napa? Menyeluruh, umum, bukan terperinci. Wonten rincian tapi tidak semuanya. Nyun sewu pun lek damel terperinci susah Pak. Jangankan di luar Islam, di dalam Islam saudara kita ada yang pakai kaidah itu. Kita tidak nyalahkan karena memang ada dasarnya dan selama mampu melaksanakan monggo. Nopo sih? Ada kaidah dalam fikih. Semua itu hukumnya tidak boleh kecuali ada perintah.
Kaidah niki selama saged nyekeli, saged nglaksanakaken mboten masalah. Niki munggah-munggahe ten Imam Hanafi mangke. Dalam madhab Hanafi jangan menyalahkan. Loh niki Imam Hanafi lho, mboten sembarangan niki. Lah kita Ahlussunnah wal Jamaah Syafi'iyah, madhab Syafi'i, tumut kaidah waleane segala sesuatu itu boleh sampai ada larangan. Lek sing niku wau segala sesuatu tidak boleh sampai ada perintah. Lek niki jenengan damel ngelu jenengan. Reza kula tangleti, za, pengen ngaji kok sarungan ya. Apa dalile ya? Mboten wonten dalil sarungan. Ya. Mas, sampean ngaji kok nggak jaket, apa dalile jaketan? Mboten wonten. Dengan sing ngaji niku ceramah, wis kelambian sing gawe jas maneh. Napa dalile Gus? Mboten wonten sami kula mboten saged jawab. Nggih. Lek harus semuanya harus ada perintah. Ngelu saestu ngelu. Akhire lek gak ono perintahe bid'ah, haram. Wah, repot asli repot jenengan. Manten iki wangsul, Bu. Kena sambel, Bu. Napa dalile gawe sambel? Bid'ah, haram Pak sambel Pak. Ngelu. Apa ya sing kira-kira gak haram iki apa? Ngelu jenengan. Nggih. Anu sego goreng, mboten wonten ceritane sego digoreng. Bid'ah, haram. Waduh, ya apa mangan nopo kira mangan watu ngeten-ngeten. Repot. Tapi kita yang menggunakan segala sesuatu boleh selama tidak ada larangan. Enak Pak, Syafi'iyah niki wae. Niku sakmi kados mekaten. Akhire niku nggih napa kok jebus mriku wae. Ustaz halawatut ta'ah pun niku nomor 7 nggih mugi-mugi saged difahami. Nggih, mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi saged diamalaken. Intinya monggo di sisa waktu usia kita niki saestu-estu dieman-eman dimanfaataken kualitas ibadah hubungan kita kalian Gusti Allah monggo dimanfaataken. Mugi-mugi saged nambah kualitas ibadah kita masing-masing, nambah kedekatan kita kalian Gusti Allah. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah selalu memberikan bimbingan kepada kita semuanya. Kita diparingi taufik, hidayah, diparingi umur, ilmu, rizki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam lindungan Allah, dalam kondisi iman Islam husnul khotimah. Astaghfirullah. Ilman nafi'ah wa wafiqni amalan maqbula hamdan yuafina ma huwa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim iftah alaina fathan qariban ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla. Allahumma sahhil lana hifdzal ulum wa hab lana wasi'atil fuhum bi jahi nabikal ma'sum sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wal amalal khalisal maqbula husna ta'lim wa dilala 'alal huda wa yasurru bidzalika qalba nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma rzuqna hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalan yuqarribuna ila hubbik. Allahumma hjub lana basyariyati masyayikhina wa adhir lana hususiyatihim. Allahumma hjub lana basyariyati jami'in nas wa adhir lana hususiyatihim. Allahumma rzuqna taubatan nasuha tuzakkina biha qalban wa jisman wa ruha waj'al akhir kalamina minad dunya la ilaha illallah muhaqqiqina bihaqaiqiha ya rabbah ya huthah ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.